Mālō ʻetau maʻu he efiafi ni ʻoku mai kāinga. Ko e ʻatu pē kiʻi little demo ki he foʻi hiva ko eni Just an Illusion ko eni ʻai. ʻAi ko eni hiki ko eni lau. Loto fiemālie pē tokoua ke ne ʻoatu kiʻi foʻi view. Kiʻi pele ia tangi masi kiʻi tangi. Tuake, tuake. Rastafari. Hi. Hi, CC Room 512. Fēfē, sai pē. Taulai. Sane, mālō. Mai Taulai. This is our new song coming up by DJ Lau. It's also Tongan, Fiji, Samoan and English, but not finished yet. Ka ʻi ai meʻa fai nofo pē, ela pē. Sai pē, sai pē toko. Fakatonga eni, Tongan version. Next one will be the Fijian. Fijian version. Fijian version. Mālō, mālō toko. That's the Fijian version, and then the next one will be the Samoan version. Ia, mālō Sane, ko DJ Lau ia. The man with the language. Samoan version. Mālō, mālō, mālō toko. Mālō Taulai. Ko ia pē, guys. Still working on the lyrics he foʻi faka-Haʻamoa. And also, the English version is not recorded yet. But yeah. So it's Tongan, Samoan, Fijian, and English. Mālō, mālō, Taulai. The song will be uploaded sometime tonight, so stay tuned. Mālō, mālō. DJ Lau ia. Mālō Hopoate, Petsi Hopoate, mālō. So, Fijian version coming next. Mālō, mālō. Kātoa pē. ʻIo, ko DJ Lau ia toko. Any language. So, remix e tangata e kātoa e ʻuhiva ko e Just an Illusion. Fakafisi eni. Mālō, mālō, mālō. Mālō Taufa Sifua. Samoan version. Fakasiaina e toki hiva ia au. Toki hiva Fakaʻositahu. Mālō, mālō Sane Poupou. Ni hao, ni hao. Ni hao, Jojo Chen. Mālō, mālō, Naloto Paea. Ko ia kāinga, ko e mou fanongo mai pē ki ai, te ʻosi, ʻa e ko e foʻi fakatonga, fakafisi, fakahaʻamoa, pea mo e foʻi fakapālangi. Ka kuo toe foʻi fakahaʻamoa ke ʻosi, pea mo e foʻi fakapālangi. Pea ko e foʻi Ko e pē ʻilo fakapapua pea tukuʻi mai. Kapau ʻi ai ha fakatahiti pea seni mai mo ia. Seni mai, kātaki. Fakaʻuvea, seni mai mo ia. Kapau. Ko e fakaʻeua, te toki hivaʻi pē ʻeua. ʻEua. ʻA ia ko e fakakaukau ena DJ Lau ke ne hanga ʻo hivaʻi fakakātoa e ʻū version ko ē ʻa e Just an Illusion. Pea ko ia ai, e tangata ia ʻoku ne hanga ʻo hivaʻi kātoa e fanga foʻi version ko ia ʻa e Illusion. Toe tukuʻi atu pē ha kiʻi foʻi replay fakaʻosi, kimuʻa pea ma toki feingaʻi foʻi hiva ke fakaʻosi. Taulai, kapau ʻi ai ha fakamauli pea ke seni mai kapau ke maʻu. Ko ia, ko e foʻi fakakaukau ia, foʻi foʻi mix ko eni. Ko ia, ʻai te replay atu pē, mou toe fanongo kau tama ko eni naʻe toki view mai, mou kiʻi fanongo mai ki ai. ʻOsi ko ia te ma toki hanga mo lau feinga ke ʻosi e foʻi hiva. Ke lava pē ʻo upload he efiafi ni pē ke ʻatu ki he kāinga, kiate kimoutolu kotoa pē, fanga foʻi beautiful people, mou sio mai Ngaluʻea, ke mou maʻu pē ha fiefia. Ko ia ai, DJ Lau. Ko Lau foki ʻoku teuteu ke foki atu he Tuʻapulelulu ko eni, ʻapongipongi, ki Tonga. Mahalo pē toki ʻi ai ha taimi toki foki mai tangata. Ka ko ʻene foʻi hiva fakaʻosi pē eni pea folau atu ki ʻEua. Fakatonga eni, Tongan version. If you like the song, give it a thumbs up. Mālō, mālō, like. Thank you, Betsy Apoate. Mālō, mālō, Tamalai. Mālō, mālō, Jojo, Jojo Chen. Next one will be the Fijian version. Mālō, mālō, mālō Tamalai for support. Right now it's the Fijian version of the song. Vala Baker, sorry, my website is down. I need to remake my website. Mālō, mālō, Sili. Samoan version. Yeah, Vala Baker, yeah, the site, my website is down, so I'm still working on it to run it back up. So, ko e foʻi mix ia by DJ Lau and will be uploaded tonight. Yeah. upload it tonight. Ko ia ai, fakaʻamu pē naʻa mou fanongo lelei mai ki he foʻi mix ko ē naʻe fakahoko ʻe DJ Lau. Lau, ko e hā koā e foʻi meʻa ʻoku toe ke hiki? Foʻi fakapālangi. Fakapālangi, ʻa e foʻi fakapālangi pē ʻoku toe. Pea mo e foʻi tau. Mo e tau ko ē he faka-Haʻamoa. ʻA ia ko e foʻi meʻa pē ʻoku toe ia. ʻA ia ko e ʻosi pē eni, ma hanga ʻo hiki, ma hanga mo Lau ʻo hiki. Pea hili pē ko ia, pea ma upload leva ki he kāinga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ni. Mo kinautolu ʻe toki meʻa mai ʻanai. Ke mou fanongo ai. Ko ia pē, mālō, ka tau toki feʻiloaki, te ma toki live atu ʻi he foʻi hiva hoko. Mālō ʻofa kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai. Love all you guys. Hope you guys have a great day today and wish you guys all the best. And this song will be uploaded tonight. Keep in mind that all the song is in our page, on our channel. It's free to download. You can download whatever song you want, use it whatever you want. You don't need any copyrights from us 'cause we totally owns the song. And I don't think this song we own it 'cause already written by anyone else. But so yeah, hope you guys have a great day. Peace. DJ Nau, DJ Lau, ʻofa atu.